Kopisanangan sodopon om tabi paganakan Malaysia, kabar ai Dusun do baino tadau Minggu ko-28 tulan ka-8, miampai ko doho i Diki Jeri. Perintah manantu dit bajet toun 2023 dit maan pointalango tulan ko-10 torikot, moningkanan kumaa popogirot katahanan sosioekonomi om kosonongon dot mogigion. Ponodiaan kopobian balanja montok konggoyo au opimanan mandad dot kobolingkaangan geopolitik pogun dit kotilombus nga intangan nogi. I komoduo'd Menteri'd Kousinan Duo, Yamani Hafiz Musa, mangalap do tulun ginumuan do manahak pomusarahan om atag miampai'd sumuang dit laman web Kementerian Kousinan Malaysia, MOF. Kita mendapat banyak pandangan melalui online dan melalui, apa, paper. Bajet ni kita kena pastikan bukan saja kita kena jaga rakyat kita daripada daya tahan sosioekonomi, tapi kita juga kena sediakan bajet untuk, apa, kejutan-kejutan luar, di mana ketegangan geopolitik itu kita rasa akan berterusan di masa-masa akan datang. Dan kita kena ambil kira juga. Minoboros isio kumaa'd RTM id program Jelajah Bajet 2023 MOF id Api-Api Night Food Market, Kota Kinabalu. Kopihon dot jelajah diti, Yamani Hafiz nakaanu nogi'd komi karait bajet 2023 mantad dit lobi'd 60 mongingindapu. Kementerian Koboruon Mongingindapu om Koperasi KUSKOP minggisom dot poposodia pakej pongusinan pinotomod montok mongindapuan papanahon maya online. I Menteri dilo Tan Sri Noh Omar minoboros dot ilo montok mogunsup mongingindapu suang pogun, lolobi id Sabah poposimban pongindapuan dilo. Tan Sri Noh minoboros dot montok pogun Sabah, soginumu'd 988 mongingindapu nakaanu'd ponguhupan kigatang osomok 3 riang ringgit. Suai ko ponguhupan haro mantad, perintah opoduli nogi kumaa'd mongingindapu dit nosusan dot liud montok monguhup diolo'd popotilombus kawagu'd pongindapuan. Noboros di Tan Sri Noh iti id boboroson dau kopihon dot Karnival Mongingindapu om Koperasi Keluarga Malaysia id Putatan. Boboroson disio pinolombus dit monunurat politik dau, Datuk Kamaruzzaman Johari. Id kaantakan diti, KUSKOP maya'd agensi dau pinapatahak nogi'd ponguhupan om pongusinan kumaa'd mongingindapu om koperasi id pogun Sabah. Minoboros kumaa'd magaganu'd kabar sumusuhut dilo, i Ponorikohon Eksekutif Suruhanjaya Koperasi Malaysia, SKM, Datuk Zazali Harun, minoboros dot karnival sangadau dilo nakaanu do ramit tosonong. Alhamdulillah, program sehari ini saya nampak dapat sambutan yang meriah daripada masyarakat setempat, khususnya usahawan-usahawan dan rakan koperasi. Saya nampak tadi bila agensi, ketua-ketua agensi datang di dalam majlis ini, kalau ada pun isu-isu masalahan, boleh diselesaikan segera. Naamot dilo it nakaramit ponguhupan, pinopolombus pongunsikahan dot nakaanu'd ponguhupan dilo. Jadi kami, dengan dana yang telah diberikan pada kali ini, kami akan mampu memenuhi keperluan anggota-anggota dari segi pinjaman tersebutlah. Demi orang kata untuk kesejahteraan anggota-anggota koperasi itulah. Ya, jadi kami memang sangat-sangat bertuah dan sangat-sangat gembira pada hari ini kerana telah mendapat bantuan sedemikian dari pihak kerajaan. Saya berasa sangat bersyukur dan alhamdulillah kerana dapat bantuan daripada kerajaan agar kami dapat menjalankan segala aktiviti kebajikan asnaf Az-Zahra Sabah untuk para asnaf. Tinimungan koonduan unsubon dot magahau kosiwatan poguhupan kousinan mikro dit posodiaon dot perintah montok monimpuun pongindapuan. Id timpu diti perintah pinapatahak 11.8 riang ringgit kumaa Yayasan Usaha Maju montok moguhup tinimungan koonduan B40 dit momoguno modal montok papapanau kaparagatan ekonomi dit milo silihon koonuan. Tumanud dit monguhup Menteri'd Kousinan, Datuk Nizam Abu Bakar Titingan, pongusinan dilo kouhup nogi'd moniniaga'd tongokoro, momumutanom, monginginsada om mongingindapu dit mumang popoinggayo pokopio'd pongindapuan. Otumbayaan isio dot maya'd pongusinan dilo insan-insan dot kaanu'd monguhup dot perintah mamagampot hontolon aiso mosikin tadalan 2025. Saya berharap agar usahawan-usahawan wanita dan mereka-mereka yang masih dikategorikan sebagai miskin dan menghadapi kesukaran supaya bolehlah memohon segala, apa ni, kemudahan-kemudahan yang disediakan oleh kerajaan, sama ada daripada Amanah Ikhtiar Malaysia ataupun Yayasan Usaha Maju. Datuk Nizam i ponogit ADUN Apas rinubad RTM di kopongod pinopohimagon diti tungkap osonong nangayan Amanah Ikhtiar Malaysia Blok Bandar 2022 id Tawau di tinanud dit lobi 300 buruh dau. Mogigion ngai' pokionuon momoli sondiri' Jalur Gemilang dot maan pokiho' id walai liniminon om sasakayon montok poposindak po kopio pamaramaian Tulan Kebangsaan. Kowowoyo' maan daa do onuan banderia dot agensi perintah toi ko' tinanan okon perintah NGO montok pokilihon apatut iduon. Tumanud dit ADUN Lumadan, Ruslan Muharam, kowowoyo'd bagal dilo' popokito'd au songkuro ot mogigion mamagatang ninggisaman diyolo' dit nokorundun dot minogowit kopomorintaan sondiri'd pogun mantad kuasa'd labus. Marilah kita kibarkan Jalur Gemilang, tanda kasih dan sayang kita kepada negara dan tanda penghargaan kita kepada pemimpin-pemimpin dan pasukan keselamatan yang terkorban, yang, apa ni, berjuang atas dasar untuk memerdekakan negara kita. Ayo, mari kita kibarkan Jalur Gemilang sempena dengan Hari Kebangsaan pada tahun ini, tahun 2022. Minoboros isio kumaa'd RTM ontok dit kaantakan pomoromitan Tadau Kebangsaan 2022, anjuran dot Puruan Kuasa'd Tagal Kampung Karangan id Beaufort. Program dilo wokon kihontolon dot poposindak po kopio'd pomoromitan Tulan Kebangsaan suai ko monuduk dot komulakan lolobi no susumikul karait rati'd momorintah sondiri. Susumikul dit nokopupus no balajaran pokionuon dot monikanan om momili kaganaan balajaran dit kosudong miampai kootuson diyolo'. Kiguno iti montok manantu kaganaan dit pilion koontok dot korohian suai ko kosudong kopokionuon kukumaraja timpu baino. I ADUN Klias, Datuk Isnin Aliasni, momisunud nogi diyolo' mampai'd kaganaan komilaan dit kosudong miampai'd koburuon Revolusi Pomorunan 4.0 di popogulu'd komilaan om kabaalon momoguno'd teknologi. Saya mohonlah kepada para pelajar supaya selepas daripada, apa ni, sekolah ini, mereka fokus kepada bidang yang mereka yang ceburi lah, sesuai dengan keputusan mereka. Tapi kalau ada yang tidak berjaya yang masuk dalam pengajian tinggi, saya sarankan mereka jangan susah hati. Kerana banyak ruang, banyak bidang lagi yang boleh kita terajui. Banyak lagi di kawasan kita. Antaranya bidang oil and gas, di mana memerlukan kepakaran kepada anak-anak. Datuk Isnin minoboros kumaa'd RTM dit kopongohit kaantakan apresiasi Sikul Menengah Saint John Beaufort. Kaantakan dilo kihontolon manahak koukunan om pongunsikahan kumaa'd monunuduk ngai' om susumikul montok papalantoi'd sesi mangajar om mimbalajar gisom dot nokoposurat nangayan tosonong mulong pia'd 2 toun nokotoguang dot pandemik COVID-19. Id kaantakan diti i Datuk Isnin pinapatahak nogi diti tungkap Budi Dikenang, Budi Disanjung, ti tungkap nokoingkawas GPMP SPM 2021, ti tungkap susumikul bobos osonong SPM 2021, om ti tungkap tokoh susumikul 2021. Pogulu dilo id kaantakan suai i Datuk Isnin minoi nogi tombului dit program Tadau Poingukab Tupis Balajaran Watas Beaufort id Dewan Pak Musa Beaufort. Apat projek koboruon kosusukupan dot Kementerian Kotumbulian, Seni om Koubasanan MOTAC papaampai kopobian 17 riong ringgit wonsoyon id Kinabatangan. Projek papaampai pamansayan linominon pambasaan buuk pogun Sabah id Kinabatangan, pamansayan kosusukupan kotumbulian balajaran id longkod pomogompian gajah pigmi, pamansayan eko kotumbulian Guak Gumantong om monginsonong dit homestay misowalai. I bayan monunurat MOTAC, Datuk Saraya Arbi pinopoilo dot pamansayan eko kotumbulian id Guak Gumantong mamasod papanahon, namot dot ponginsanangan dit kosusukupan homestay misowalai mamasod palanon dot koupisan kerja raya ot kawawansayai. Dua lagi projek sedang berjalan dan kemungkinan besar akan siap mengikut apa yang dirancang. Namun begitu, ada sedikit kelewatan disebabkan semasa MCO ada sekatan-sekatan menyebabkan, apa nama, projek, kedua-dua projek berkenaan masih lagi terus dibina lah dan dilaksanakan. Rinumba isio'd magaganu'd kabar dit kopongod pinopohimagon dit linominon pambasaan buuk pogun Sabah id Kinabatangan. Naamot dilo it monunurat atatap Kementerian Sains, Teknologi om Inovasi, KSTI, Zainuddin Aman, minoboros dot KSTI mamaso'd papanau dit projek pamansayan linominon pambasaan buuk wagu id Kunak om Tenom, om mamalan dot monuridong pambasaan buuk id Kota Marudu. KSTI momonsoi nogi dit sudut sains id koiyonon pambasaan buuk Keningau miampai'd kos 3,000 ringgit, suai ko misokodung miampai'd Petronas montok monuridong iso't koiyonon suai roitan dot makerspace id linominon pambasaan buuk pogun id Sandakan om Tawau. Ini sebahagian daripada perkongsian dalam pembangunan modal insan antara Kerajaan Negeri Sabah, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi dan juga Petronas. Dan inilah antara usaha kita supaya perpustakaan-perpustakaan di negeri Sabah ini akan kita semarakkan dengan pembinaan sudut-sudut sains supaya kita dapat menyemarakkan lagi semangat para pelajar untuk mengikuti program berkaitan dengan sains. Sabah momorikot dot 40 midal amas toi ningkokoton limo id sawat id Pilaan Sport Malaysia SUKMA, kumoduo nohopod dit kaanjur id langkod poguntulan tiso. Dot baino oinsanan atlet dit kohompit mamaso minsingubas montok kosodiaan tohuri id 294 ababayan di tonudon. I monguhup Menteri Komulakan om Sport, Andi Muhammad Suryadi Bandi minoboros dot kontingen Sabah nopo nga kiharo't 466 atlet om 156 tupisor nogi jurulatih. Setakat ni, persiapan kita berada dalam keadaan yang baik dan setakat ni okeylah, alhamdulillah, dan kita harapkan dan kita juga doakan, ya, agar atlet-atlet kita berjayalah mencapai apa yang mereka impikan, sekaligus dapat mengharumkan nama Sabah dan mencapai target yang kita inginkan. Nokointalang disio iti kumaa'd magaganu'd kabar dit kopongo'd pinopohimagon dit program Amazing Youth Race kopihondo Tulan Kebangsaan 2022 id Kota Kinabalu. Pogulu dilo i Andi pinapatahak di tungkap pinotomod Menteri Komulakan om Sport kumaa dit lansanon susumikul bobos osonong montok di tungkap Global Student Prize 2022. Harapan saya untuk belia-belia yang lain untuk terus berjuang dan lebih banyak belia yang menyertai aktiviti-aktiviti kebangsaan dan juga antarabangsa. Ingkaa no kabar i Dusun sodopon baino, tompinai kou, tilombuso' tokou popogirot pisompuruan montok pogun tokou. Paganakan Malaysia, ogirot misompuru' pounsikou mantad doho' id dikijiri. Selamat menyambut Hari Kebangsaan tahun 2022. Keluarga Malaysia, teguh bersama. Kami daripada Majlis Belia Daerah Kinabatangan ingin mengucapkan Selamat Hari Kebangsaan tahun 2022. Keluarga Malaysia, teguh bersama. Selamat Hari Kebangsaan 2022.